Przyjdzie deszcz, oży dziś suchą ziemię naszych serc. Przyjdzie deszcz na spragniony świat. Dotknij nas tak jak wiatr, rozpędź smutek, otrzyj łzy, zabierz tam, gdzie się radość zmienia strach. Wszystko dziś nowe staje się. Panie, przyjdź i napełnij mnie. Przyjdź deszcz do spragnionych serc. Tak pragniemy Ciebie, Panie. Niech Twa moc dziś objawi się. Pokaż swoją chwałę. Przyjdź jak deszcz, Panie nasz, obmyj gorycz, żal i ból. Pozwól dziś, niech nadzieja kwitnie w nas. To, co złe, zniknie gdzieś, nowy dzień nastaje już. Jesteś jak słońca blask w pochmurny czas. Wszystko dziś nowe staje się. Panie, przyjdź i napełnij mnie. Przyjdź deszcz do spragnionych serc. Tak pragniemy Ciebie, Panie. Niech Twa moc dziś objawi się. Pokaż swoją chwałę. Przyjdź deszcz do spragnionych serc. Tak pragniemy Ciebie, Panie. Niech Twa moc dziś objawi się. Pokaż swoją Krzysiu robi sabotaż i nie wyłącza mikrofonu. Zapraszamy Julię. Po Julii Weronika Witulska. Julia zaśpiewa nam Oceany. Znad oceanu do mnie wołasz, gdzie każdy krok niepewny jest. Ty jesteś tam, gdzie nie wiadomo, tam znajdę grunt dla wiary.
prowadź Zapraszamy Weronikę Witurską. Zaśpiewa dla nas Przybądź Święty. Po Weronice Natalia Wysocka. Język
Teraz wystąpi przed nami Natalia Wysocka z utworem Ty tylko mnie poprowadź. Następnie zapraszamy Szymona Mazurka. Gdy drogi pomylią sły i oczy mgłą zasły, i w sobie tylko się lękaj się. A kiedy gdy świat ci przysłoni i zazdrość jak łasa kiełkuje, i w sobie tylko się lękaj się. Poprowadź jak Jego prowadzisz przez drogi najprostsze z możliwych i ukaż jedną to jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić Cię będę w co dzień, i w sobie tylko się lękaj się. Zapraszamy teraz Szymona Mazurka. Szymon zaśpiewa dla nas utwór Tyle dobrego zawdzięczam Tobie, Panie, i przyjechał do nas z parafii katedralnej pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty w Kwidzynie. Po Szymonie zapraszamy Lilianę Lachowicz.
Husko. Raz.
Zofia przyjechała do nas z parafii Świętej Rozarii w Suszu. Następnie wystąpi Natalia Kowalczyk. Czy jest Natalia? Dojechała? Jest. Dobrze. Gracias.
teraz Natalia Wywalczyk z utworem Oceany. Natalia przyjechała do nas z parafii Miłosierdzia Bożego w Malborku. Następnie prosimy o przygotowanie Marcelinę Runewicz. Czy jest Marcelina? Do góry wejdź. Do góry wejdź. Natalia Wywalczyk.
I będę wzywać imię Twe, i ponad fale patrzeć chcę. Mej duszy pokój w Tobie jest, gdzie pójdziesz Ty, ja pójdę też. Zapraszamy teraz Marcelinę Runek-Kisz. W następnej kolejności wystąpi Marlena Nowakowska. Raz, dwa, trzy.
Malwina wykona utwór Jezus zwyciężył. Przyjechała do nas z parafii pod wezwaniem świętego Antoniego Padewskiego w Gdańsku-Brzeźnie.